kubana nawe. Mana yo mu ijuru iguhe umugisha. Twishimiye kugera muri iri kanisa n'abashumba baryo. Imana ibahe umugisha. Bamwe turabazi turatubakurikira bakadufasha. Mana yo mu ijuru ibahe umugisha. Nshimiye kubonana na famiye Ntazika, inshuti z'umuryango. Mana yo mu ijuru ibahe umugisha. Reka turirimbe turaririmba indirimbo imwe abandi baze dufatikanye kubera ko twagendanye mu rugendo. Amen. Kadufatikanye. Yesu yaravuze nzagaruka vuba, twijyanire kwa data tubane iteka. Yesu yaravuze nzagaruka vuba, twijyanire kwa data tubane iteka. Yesu
habuze amapendo habuze amapendo nishikazo yaboherereza tuzamurira Imana icubahiro. Haleluya. Subiza mu ibintu gusa. Haleluya. Tuzoja mu ijuru n'ukuri. Haleluya. Ninde wagereranywa n'ubwiza bwawe Mana? Ninde wahangwa n'imbabazi zawe ubugingo buhoraho? Urukundo rwawe rurarengeye cyane. Ubwenge bwacu buke mu buryo budashobora gutahura imbaraga byawe Mana. Ubugingo buhoraho, imbaraga zeruje, soko y'amahoro. Turaguhimbaje ku mugoroba mwiza duhaye Mana. Komeza ushimwe muri byose. Shimwe n'imbaraga no gukomera n'ibyo witeka ryose. Amen. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Igitaramo kitarimo harerana hari akantu kaba kabura tugirira Imana gutyo. Mwaguruka dutereza haleluya. Abantu bafite umutima haleluya. Mwaguruka tugirira Imana gutyo twese.